dakenga gipinko ra·e katna. Uamangni donenga, chame nang·na do·mipa, re·baode cha·mantelgen do·o ja·stenggipako. Chingna risona ka·saba nang·na apsan samba mikkang nikrike, dongna sika gisik ka·sroke, dongna sikja pang. Bijak toe sokna changsu salsu nikanakode, na·a sokni biode, togen da·al attamde. Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon, changsta angni gitalgipa video-ona. Unigimin ripengrang, na·simang da·o je video-ko nikangachim ian Charan Momin aro Silgring Sangma aro Dekhan mo bisong sakgittam git tarienga. Ian ga·suna singamo na·simang ia full video-ko nina sikenchim ong·ode link-ko description-o atenga. Je channel-o upload ka·genchim full video-ko uko anga link-ko description-o atemo na·simang re·angemina, check ka·emina, subscribe ka·e donina gita man·gen mo. Unigimin ripengrang, na·simang ia video-ko namnikenchim ong·ode like ka·na gita gualnabe, aro comment ka·atna gita gualnabe mo. Unigimin ripengrang, na·simang changgipino angni vlog video-rangkoba niksona gita man·gen. Unigimin mo channel-ko subscribe ka·e donbo. Da·alo dita vlog ka·jaenga. Unigimin mo man·genchim ong·ode ja·mano ka·gen. Unigimin na·simang video-ko nibo, nikangna gita man·aigen mo. Unigimin ripengrang, da·alni video iasan ong·aigen. Na·simangni reaction ra·baa. Na·simangni ia video-ko chakchike nigimin sakanti sakprakon mairong pili miteljokmo. Unigimin an·ching next video-ko ong·tena mo. Unigimin sakantinan. Bye bye. Chame maina angna kenchakenga gipinko ra·e katna. Uamangni donenga, chame nang·na do·mipa, re·baode cha·mantelgen do·o ja·stenggipako. Chingna risona ka·saba nang·na apsan samba mikkang nikrike, dongna sika gisik ka·sroke, dongna sikja pang. Bijak toe sokna changsu salsu nikanakode, na·a sokni biode, togen da·al attamde.